kuv yog xov xwm, kuv yuav los hais txog xyoo 2019 no rau peb cov tub cov ntxhais uas nyiam yuav poj niam yuav txiv ntxov ntxov. Ho ho ho, lawv yuav lawv ua cas rau koj mas yawg? Yog koj tsis paub xwb, yuav ntxov ntxov ces yug me nyuam me me mos. Ha ha ha, yog li koj yuav hais li cas txuas ntxiv mus rau lawv kom lawv to taub saib? Puas hnov, kuv yuav hais tias cov uas rau xyoo yuav ces yog 18 xyoo mus rau 20 xyoo. Ho ho ho, leej twg hais tej cai ko rau koj no? Os, yog nom tswv txoj cai ces yeej hais li koj hos. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob uas hmov thiab tshua. Hnub no kuv yog tus tub txawj tub ntse, kuv yuav los tshawb fawb txog cov teeb meem uas cov tub cov ntxhais yuav txiv ntxov ntxov. Ua ntej tshaj plaws kuv yuav los noog cov ntxhais ua ntej. Es ib tsoom me nyuam ntxhais, yog vim li cas pheej nyiam yuav txiv ntxov ntxov 14 15 xyoo? Ua cas nej tsis paub tias peb txoj kev xav yog li cas tiag los? Ab, xyov them yuav tham los tsis tham, txaj muag. Muab tham qhia nej tas nej paub peb cov qe es txaj txaj muag na. Peb haj tseem xav xav li nej xav xwb las. Kuv hais li no xwb ces nej to taub lawm los mas. Vim nej yog cov tub txawj tub ntse na, nej peb hais tsawg los nej yeej paub ntau lawm. Yog li raws li nej cov tub txawj tub ntse yog yuav ntxov ntxov li ntawd puas yuav ua li cas thiab? Ho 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 ho, xyov yog vim li cas thiab tiag, tsis paub zaj koj thiab tiag. Qhov teeb meem no peb yuav txiav li cas mus? Yog yog yog, kav liam xwb, nim no hais tsis tau lawm ces tso cai rau txhua tus. Ntawm no kuv yog ib tug tub txawj tub ntse, kuv yuav los hais rau peb tsoom tub tsoom ntxhais. Qhov uas nej yuav txiv ntxov ntxov no ua rau nej tej me nyuam yug los lab lab puab me me tsis loj nawb, rau qhov nej tsis tau qoos noob txaus nawb. Yuav tsum yog muaj 18 xyoo thiab 20 xyoo mus thiaj li txaus nawb. Nej yug tau nej tej me tub me nyuam thiaj li txawj thiaj ntse, lub paj hlwb thiaj li txaus, thiaj ua tau tus nom tus tswv tus huab tais loj kav lub teb lub chaw nawb. Cov zoo luag luag, cas nej yuav muab txoj cai los txwv li ko, cas peb yuav nyob tau txog 18 xyoo na laj tim, peb laj tiv hau lawm. Paub tias peb mas laj tiv laj nyob kawg li. Hais tias tsis muaj cov hluas tuaj nrog peb sib, nrog peb sib tham sib puag neej peb mas peb laj nyob kawg. Cas nej tsis paub peb txoj kev ntshaw li lauj, nej cov niag tub txawj tub ntse ntawm nej na. Nej mas tseem yuav ruaj rau peb cov yuav txiv ntxov ntxov 14 xyoo no thiab lauj. Raws li koj ua tub txawj tub ntse koj yuav hais li cas? Os, ntawm no kuv tseem muaj lus yuav tham nrog koj thiab. Yog yog yog, koj ces tsum kiag kuv noog xwb tau lawm. Koj nim txawj txawj es tseem yuav caw tub txawj tub ntse tuaj nrog wb teb dab tsi nawb? Kuv yog tub txawj tub ntse, kuv tsuas qhia raws lub tswv yim ntse xwb, tej no yog nej tsis ua raws ces kav liam, nyob ntawm nej xwb. Yog nej xav tias nej txawj nej ntse tom qab tej me nyuam ua nom ua tswv no ces nyob ntawm nej. Kuv tsuas hais xaus li no lawm xwb nawb. Nej cov no tawv ncauj dhau lawm, laj hais dhau lawm, kuv yuav rov mus tsev rau. Kuv mas xav luag nej kawg li, nej mas txwv tsis tau peb tej kev hlub li os. Txog tswj peb paub nyiaj los mas peb yeej ua tiag tiag li os. Tej niag cai koj txwv tsis tau peb li os. Kuv hais li no xwb nej cov pob ntseg yuav tsum to taub kuv tej lus thiab, peb tej kev hlub thiaj li loj tau nawb. Tsam nej tej tub tuaj txog peb, peb thiaj nyiaj os. Ok, yog hais li xwb. Nyob zoo sawv daws. xwb no na.